ing preset persiapan masjid Politeknik Perkapalan Surabaya sudah ready besok ngirim hari Jumat di Rayen tetap andalane mixer tuyul ditutul langsung sing muni suarane teknologi baru terus usung mixer puter puter-puteran Harkis Indora. Oh, ya, Harkis itu ae 10 juta. 10 juta? Uh, ini takmirnya ini benar-benar kiami -benar ini sangat peduli dengan audio. Cuan, Pak. Cuan, ya. cuan iya <laughs> <laughs> Cuan Yamaha DBR 12, DBR 10, ada 8 set.